Ma ei tunne seda meest. Ja kohe varises kukk. Ja Peetrus mäletas Jeesuse sõna, kes ütles talle, enne kui kukk räigab, sa eitad mind 3 korda, sest meie liha on nõrk isegi pärast uuesti sündi. Me teeme jälle pattu. Loomulikult ei tohiks me pattu teha, kuid kui me oleme silmitsi tõsise kriisiga, nagu Peetrus oli, siis kipume me pattu tegema, ilma et me seda tegelikult kavatseksime teha. Me elame lihas. Nii et mõnikord juhindume me hukatusest. Meie pattude tõttu. Liha teeb pattu seni, kuni me elame ilmalikus maailmas. Kuid Jeesus lunastas kõik need patud oma ristimise ja verega. Ristil me ei eita, et Jeesus on meie päästja, kuid kui me elame lihas, siis teeme jätkuvalt pattu Jumala tahte vastu, sest me oleme lihast sündinud. Jeesus teadis hästi, et me teeme pattu, kui me elame lihuses. Seega sai ta meie päästjaks, makstes meie pattude eest oma ristimise ja verega, ta on vabastanud kõik need, kes usuvad tema päästesse ja ülestõusmisse pattudest. Seepärast algavad kõik 4 evangeeliumi Jeesuse ristimisega. Ristija Johannese poolt tema inimelu eesmärk oli täita evangeeliumi, et ta sünniks uuesti evangeeliumi päästmise evangeeliumi.